Hola una vez más a mi canal. En esta oportunidad les quiero mostrar cómo he reparado este ventilador. Retiramos el protector y la rosca que fija la parte trasera del protector. Acto seguido se puede apreciar los 4 tornillos a los lados del eje. Los retiramos para descubrir la tapa del motor. Retiramos el tornillo que se encuentra en el lado de atrás del protector de plástico y sacamos el motor eléctrico. Inspeccionamos el condensador y procedemos a desarmar el motor, ya que los ventiladores por lo general siempre tienen el mismo problema. Inspeccionamos los cables que salen de la bobina del motor. Cortamos un poco la cinta aislante para descubrir el fusible térmico. Cortamos los alambres del fusible para luego empalmarlos y colocarles un poco de estaño. Hecho esto, colocamos todo en su lugar y volvemos a armar el motor, no sin antes lijar un poco las partes del rotor y el eje que puedan estar un poco oxidados. Agregar un poco de aerosol multiuso como el WD-40 y volvemos a armar el motor. Acto final, y como alguien había cortado los cables que iban al regulador, simplemente los volví a conectar según sus colores. También le tuve que agregar un tomacorriente ya que no disponía de uno. Y ya está. El ventilador comenzó a andar bien y finalizamos el trabajo.